Heddi dwi'n mynd ar streic. Mae'n ddiwrnod rhyngwladol menywod ac i dynnu sylw at statws menywod yn ein cymdeithas, mae menywod ar draws y byd i gyd yn cynnal streic. Maen nhw'n protestio am cyflogau is-na dynion, maen nhw'n edrych ar cyfraniad i'r lle gwaith, i'r gymuned, i'r cartre ac hefyd wrth gwrs i wleidyddiaeth. Nawr, mae eleni yn mynd i fod yn bwysig iawn achos o'r holl storïau sydd wedi bod yn y newyddion, a'r holl argyfwng sydd wedi bod o gwmpas trais yn erbyn menywod a'r ffordd mae menywod yn cael eu trin. Felly, dwi wedi dewis eleni i gyfrannu diwrnod o'n nghyflog i at y mudiadau sydd yn gweithio mor galed dros hawliau menywod. Felly, mwynhewch diwrnod rhyngwladol menywod ac ymunwch â ni yn y protest.